Yuan, thơ đih mơ̆ng ala čar Thái Lan, krăp hrơi mông ƀing ta ƀôn sang. Tơlơi mơthưr đih, čang kơ abih bang met wa khŏm tuan, tơ mơ̆n ƀôn sang ta, thâo krăn ta pô mơnuih pô lŏn ala, hơdip tơnăn. Yuan mơ̆ng Hà Nội trŭn nao git gai, laih anŭn git gai anŭn ñu tao anăk Jrai ƀai anăk Đêga ta. Tao tơlơi thâo ƀlŏr, thâo lơ. Yuan ñu thâo lơ, ta thâo ƀlŏr, thâo lač, thâo mơdĕč, thâo mơdar. Ñu ƀuh anai ñu trŭn lŏn ala lŏn hmua yua ta anai ñu ngă. Ñu pơrai ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta. Laih anŭn ngă kơ met wa, lĕ ngă kơ ƀôn sang ta ngă hmam dih, laih anŭn ngă kơ ƀôn sang ta phă pơ̆k pơ̆k, phă sang, phă đang kơphê, phă lŏn ta ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah lĕ ñu lĕ, trŭn kơ ñu lĕ ƀôn sang ta hmâo ngă jơhnăn ñu lĕ, ñu lĕ, nó phá hoại ñu lĕ. Ăn cướp ñu lĕ. Ƀuh ñu pô trŭn lŏn ala lŏn hmua yua ta anai ñu ngă. Ñu pơrai ta djŏp mơnơ̆ng ta ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ anăk Jrai ƀai ta tơmơ̆n ngă. Ñu mơ̆ng ƀôn sang ta lĕ anŭn, mơ̆ng ƀôn sang ta ngă anŭn ñu yŭng ta nhà nước ñu yơh. Ƀuh ñu mă nhà nước ñu anŭn yơh ñu djai ta. Ñu mă nhà nước ñu anŭn yơh ñu pơrai ta. Ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀuh ñu mơtô ta lĕ mơi lĕ anŭn nao, mơtiah nao. Mơi kăn mơ̆ tơ tơlơi tui lơi, samơ̆ lĕ čang kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang thâo krăn ta pô, Yuan trŭn anŭn mrâo anŭn ñu nao git gai, tao tao ta. Ñu čang đào tạo ta anai ngă. Yua khŏm brơi nao ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ƀôn sang ta thâo ta ƀuh. Ñu čang ngă hrup hăng mă lir kơtŏp kơ. Laih anŭn ñu tlao jrao laih anŭn jing hĭ lir, jing hĭ anŏ ƀing hăng ƀing ñu yơh. Ih ƀuh yơh, Yuan ngă kơ ta ăt sai mơ̆n. Pơtưm ayŏng adơi ta ƀing khăng, ƀing pơmư̆ pơtôi anai yơh. Ñu plư ƀôn sang tam tam nao krao nao krê, nao tlang. Nao tlang anai tlang adih, nao hmam adih ăt tlang tui mơ̆n. Nao čŏk ngui ƀôn anai ƀôn adih. Nao ĕp tui mơ̆n, krê tui mơ̆n, nao brui brơi mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anai anŭn, ƀôn sang ta ăt mơsĕ mơ̆n ƀôn sang ta. Mơ̆ng prăk ñu anŭn yơh, ih ƀu ƀuh ôh tơlơi hơdip ih, ngă hmam adih ih, plam adih tar ih, ta ƀơ̆ng ta hơdip. Ta hơdip tơpă hiam. Ta hơdip mơak mơñai. Hơdip thâo khăp thâo pap. Thâo tlang tang ta, djru tang ta. Tơ Yuan trŭn anŭn hlơi čê rai ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ kơmơi kơ čê rai đoàn kết phá rối an ninh. Tuyên truyền. Tơmơ̆ tơm tuyên truyền Yuan, ka tơmơ̆ tơm plư sa čô Yuan, ka mơ̆ nao mă lŏn ala Yuan, blah, sa. Yuan trŭn anŭn ta anai ngă. Ñu prŏng ta pơrai, anai mơ̆ kơ lĕ nao yang sat, ñu luh đĕ lĕ, mă kơ ñu thua trŭn anai sang trŭn khăp. Ƀuh Yuan ngă kơ anăk Jrai ƀai ta. Lui bruă anai ngă bruă adih, lui bruă adih ngă bruă adih. Lui lŏn lŏn ala, lui ngă tơlơi đaŏ, lui lŏn tơlơi đaŏ, lŏn luh drĕ lŏn ñu hĭ thua hĭ mă anăk plơi pla anai ƀôn sang ta. Hlơi tao rai anai ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Yuan klin lah. Ih ƀuh ñu brơi ñu tao rai anai. Lŏn prăk anŭn dơ̆ng ăt rai mơ̆n anăk ƀôn sang plơi pla ta. Brơi anăk plơi pla ta wai prăk, đa 100 triệu, 50 triệu, 30 triệu. Ñu tính bằng trăm, bằng tỷ dih. Ih ƀuh yơh, ƀôn sang ta mơ̆n anai ngă, ñu mă lŏn, mă hma. Ih ƀuh ñu tao anŏ, mă ƀing anŏ ƀôn pan anai. Kơm lĕ brơi kơ ih thâo. Čơlư anai mơtam ñu prăk kăk ñu, anai ngă. Tơdet mrâo anai ñu. Čơlư anai prăk mơtam bằng trăm, bằng tơm trăm, bằng 1 tỷ mơtam yơh. Blơi dih kai mơtam, blơi dih hmua mai mơtam. Laih anŭn blơi dih wơ̆t mơtam yơh. Ngă mdrŏng, ngă mâo, ngă thâo mơtam yơh. Ƀu ƀĕ anai ngă. Ñu pơplư wĭt mơtam anai ngă. Thu hĭ lŏn, mă hĭ hma, mă hĭ dih. Anai ƀuh pô, ƀuh ta ñu Đồng Nai Bình Phước yơh. Ih ƀuh tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang. Răm rai yơh. Tơlơi Yuan plư luh drĕ mơkŏn. Anai ñu nao sĭ kuan ƀơi ƀôn ih, sĭ mơnê ƀơi plơi ih. Ñu plư ƀăng brơi ih mơ̆n ih čan, ih mơ̆n ih čan anŭn ñu kông tơnăn. Ih ƀu hmâo thun anai thun tui tĭng thê. Hmâo thun tui thun anai tui tĭng thê tơ̆k ƀă đaŏ mă lŏn anai yơh, mă hma yơh. Ih ƀuh yơh. Prăk ñu tŭ mơ̆n prăk ñu. Ih tĭng arăt lŏn, ih răm tĭng arăt lŏn ih tơ. Ƀôn sang, plơi pla. Tơm Yuan tơlơi ngă anŭn kah. Čang kơ lĕ ƀôn sang ta thua, ta kĭ, ta ngă hrăm ar. Tơm mrâo anai ñu dưi ngă anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ñu nao dŏ. Ñu ka tơmơ̆ 1 đồng 1 xu ñu nao tuh nao brơi kơ ƀôn sang ta. Ka mơ̆ 100, 1 triệu ñu brơi brơi anăk plơi pla ta. Ñu nao tơnăn anai, ñu plư ƀôn sang ta, ñu đa, ñu lĕ đóng thuế kơ ƀing bộ đội, ñu lĕ. Tui hlăk mơi lŏ đưm đă ră hlâo dih. Đa brơi lĕ čô kar, kơ kar. Truh mơ̆ prăk ñu dơ̆ng anŭn, prăk đưm lŏ lĕ, prăk 200 ayŏng adơi ƀôn sang. 200 anŏ, 200 anŏ baht anŭn. Anŭn 500, anŏ 1000 ñu anŭn. Laih anŭn truh anŏ 2000, mơ̆ hŏ 5000, hŏ 10000 hŏ. Ƀu tui anai ngă prăk 200 ñu tơmơ̆ prăk 200 đồng ñu anŭn. Lĕ prăk 500 đồng tơmơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ngă mă mơ̆ 1000. 1000 hĭ ƀu tơmơ̆ mơ̆ 10000, ƀu 5000, ƀu 10000 dih. Ih ƀuh, tơlơi prăk ñu anai yơh pơrai anăk plơi pla ƀôn sang ta. Prăk ñu anai yơh pơdjai anăk ƀôn sang ta. Pơrai čư̆ seng kreng tâo ta. Pơčơlah ƀing met wa khŏm tuan ta. Ñu lợi dụng ta nhà nước ñu anŭn yơh. Ñu čang kơ ayŏng adơi met wa ta đa, ih ƀuh yơh tui kơ mơi, yơh sa čang čô kâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ih hmư̆ hing laih. Ayŏng adơi met wa khŏm tuan, djŏp plơi pla, dua čar anai, dua čar adih, yua kơ anŭn. Yua kơ tơlơi đaŏ. Anai ñu hĭ anai ñu plư tơlơi đaŏ, brơi ƀôn sang đaŏ, anai lŏn anŭn ñu brơi. Ƀuh anai ñu huĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀơi anăp adih arăng khao kŏ ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu kơ ñu kơtư̆ juă ƀing đaŏ yơh. Anŭn yơh arăng pơmŭt danh sách đen. Ih ƀuh yơh, arăng pơmŭt danh sách đen anai ngă. Mơ̆ng anŭn ñu huĭ, ñu iâu hrui ƀôn sang yơh. Brơi ƀôn sang đaŏ mơtam yơh, đaŏ lŏn anai, đaŏ lŏn anŭn, đaŏ lŏn adih mơtam yơh. Ñu mă ƀing đaŏ anai yơh, ñu laĭ anai mơi brơi tơlơi đaŏ, ñu anăm pơdah pơ kŏ kơhnâo adih. Čăm arăng thâo laih ayŏng adơi ƀôn sang. Đơ ƀing ñu krư̆ dŏ, đơ ƀing ñu mă dŏ. Hlơi, tui čơ ƀing gơmơi kơ đa ƀing lu ayŏng adơi ƀôn sang ƀơi plơi pla adih, đa ƀu tŭ ư ôh. Hiam ñu mă, ñu mă krư̆, ñu mă čăm, mă ƀiêng. Đa truh kơ mơ̆ng djai kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀơi anŭn mơ̆ng gơ̆ thơ, čang kơ thâo klă kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh. Ƀôn sang ta mơnuih đưm đă đah hlâo hơdip sui tơnăn laih. Yuan trŭn anăm mrâo anai mơ̆n. Anai thâo anăm mơ̆ ñu lĕ, ta jing mơnuih pô lŏn ala lĕ. Ñu ƀu djơ̆ thâo lĕ. Ñu lĕ thâo người bản địa, ih mơ̆ ñu lĕ. Čăm mơ̆ người đứng đằng sau là Huĭ kơ Hà Nội lah, ih mơ̆ ñu laĭ lĕ. Mơ̆ teh đĭ, mơ̆ brui đĭ. Tơlơi ñu nao phát biểu pơ Thụy Sĩ đĭ, ih ƀuh yơh. Anăk čơreh bĕ ta anai yơh. Hăng tơlơi huĭ anai yơh, tơlơi arăng čem prăk anai yơh. Gơ̆m hĭ bruă. Bruă ta. Gơ̆m hĭ lŏn ala ta. Gơ̆m hĭ ƀôn sang ta. Anai ngă lĕ, čang arăng gơ̆m nao, gơ̆m nao. Mơ̆ lĕ ñu lĕ anŭn anai ngă lĕ. Wĭt arăng jik jrao yơh, arăng ngă yơh kơ ñu. Yua kơ ñu ƀuh mơ̆, čăm ñu pơčăng Ñu pơčăng ngă ñu pơgŏm ih, lŏ arăng thâo, yang sat thâo lŏ lah ayŏng adơi ƀôn sang. Ih anăm pơdŏp ñu ôh, anăm pơgŏm ñu ôh, ih tơlơi đaŏ ih ăn sĕ mơ̆n. Tơ ih pơgŏm, ih pơphaih anŭn, Ơi Adai pơkhăp ih lah. Tơm abih bang bruă anŭn, ih ƀuh ih mơdah ih, ih laĭ yơh. Tơ ƀuh arăng tŭ, ƀuh hlơi tơña ih, ih pơhiăp tơlơi pă, tơlơi mơñai, đưm đă đah hlâo lŏn hmai yŭ ta. Ih ƀuh tơm bản đồ Yuan ngă mơ̆ng anai anai. Ñu tạo ra tơnăn. Ñu tạo ra tơnăn lĕ. Ñu lĕ tơm 10 tỉnh anŭn lŏn ala Tây Nguyên ta. Ñu nao xây dựng mơ̆ng 80, 81. Lĕ anŭn, anŭn 97. Ñu đun anŭn mơ̆ng Dak Lak, Kon Tum, Gia Lai, Phú Thiện, Krông Pa, lĕ Phú Yên, anŭn gah anŭn Quảng Ngãi, lĕ anŭn ƀơi anŭn hrơi mơnai ñu tơ Dak Lak, Đồng Nai, Bình Phước, ih ƀuh yơh. Anai ñu ƀuh tơnăn lĕ. Ñu dŏ lŏn ala ta ñu pơrai. Anai ñu mơdrŏng ñu hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu mă lŏn ala ta ñu sĭ ñu thuê. Lĕ anai ñu mă ƀôn sang ta phak, ƀôn sang ta pơklŏng ih lĕ. Ƀôn sang ta đĭ dih ñu thu mơ̆n, ngă hma ñu thu mơ̆n. Ƀiă sa čô boh ƀôn kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm tỉnh anăm mơ̆ anăk čơreh bĕ ta ñu thu ñu phak. Hơbĕ prăk ayŏng adơi ƀôn sang. Hơboh ƀôn anai, hơboh ƀôn anai ñu phak mă rơma čô năm čô wĕ. Boh ƀôn đĭ dŏ, rơma čô năm čô wĕ. Hrŏm hơboh. Hơboh huyện anai ĕp lăng, ƀu đăm tơm mơtô ôh. Mơ̆ tơl lĕ tơnăn prăk ñu phak anăk ƀôn sang ta. Ƀu anŏ ƀing ƀôn sang ñu plư, anăk plơi pla ƀôn sang ta wai prăk mă lŏn ala ta dơ̆ng. Hơdôm ƀu đầu tư ñu plư mơplač anăk plơi pla ƀôn sang ta. Đa sĭ hma, đa sĭ lŏn. Ƀiă đa mơ̆ sĭ đa. Ñu nao thu mơtam yơh. Đa 60 triệu mơ̆, yua ƀing luật ƀing anŏ, čah ƀing mă ƀing mă đak hơi. Ih ƀuh yơh. Ƀing Thuôn hơi, ih ƀuh yơh ngă. Anăk čơreh bĕ ta. Ƀing Mi Vương hơi anŭn, kâo brơi nanao. Brơi ƀôn sang ta ƀuh. Lĕ brơi ƀôn sang ta thâo klă. Yuan mŭt nao, Yuan ngă mơnuih. Anăk ƀôn sang ta hưp ham kơ prăk kăk. Đa Yuan brơi wai brơi mơ̆n anŭn ngă ang tam yơh. Mă prăk anŭn ƀuh. Thun dua thun abih prăk anŭn ngă rai yơh. Yuan pơrai, Yuan djai. Djai met, djai wa, djai ayŏng adơi, djai ƀôn sang. Tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆m thơ đĭ. Kơ Yuan pơrai ta, ih ƀuh lăm kem tao ta, ih mơ̆m sa čô đưm đă đah hlâo. Kơ ƀuh ƀing kem lăm năm mrâo anŭn ñu huĭ kơ ƀôn sang, gah vùng anŭn lĕ căn cứ anŭn. Ñu nao mŭt anŭn ƀuh ƀôn sang ta đa ngă keo ngă msat, đa ngă keo ngă sang pơ̆k. Ñu khĭn mă, tơ hĭ anai anai ngă. Ñu mă pơabih mơtam ñu mă anŭn ngă, ñu lĕ lung yung nhà nước, ñu lĕ nao pơ trạm dih, ñu lĕ nao pơ xã dih, ñu lĕ nao pơ huyện dih, nao pơ tỉnh dih, ƀuh ñu mă pơrai đa. Lu trĕ lăn ta yơh Yuan ngă, anŭn tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆m brơi ayŏng adơi ƀôn sang. Čoh ih ñu sĭ mơ̆n, lŏn ih ñu sĭ mơ̆n, pơtao ih ñu sĭ mơ̆n. Lĕ mơnuih ih mơnam ih sĭ mơ̆n, sĭ anŭn thuê čar anai thuê čar dih ngă bruă. Ñu sĭ đa prăp sơut ih djŏp. Lŏn nŏng ta yơh. Tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆m thơ ayŏng adơi ƀôn sang grăp hrơi mông. Lĕ lŏm mông abih lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Bơni kơ abih bang met wa khŏm tuan tơ mơ̆n ƀôn sang. Tơm tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ayŏng adơi ƀing lŏn tơ yŭ. Kâo bơni hiam drơi jan sa pran.